Shalom, selamat pagi, janah salam sehat ma hubanta haganupan. Jaloonta ma hata ni Tuhan bani sogot on, halani ai martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma Bamu Tuhan, totap do ijagai Ham hanami, ipasu-pasu Ham goluh nami. Mamungkah bani sogot on Tuhan, sihol hanami mangkorjahon haganupan horja nami, halani ai marhiteihon ni panorang na iberehon Ham hubannami, sihol hanami manjalo hata hagoluhan na humbamu. Marsahap ma Ham Tuhan, sirsir hanami manangihon janah mangkorjahon hatamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Hita ganupan kuria ni Tuhan, ija pe hita marianan bani panorang on, hata ni Tuhan ai ma na tartulis bani Parambilan bindu 7 ayat 8 ihatahon sonon: Dearan do na mangitehon hadopanni humbani parmulaanni, dearan do paruhur na sabar humbani siginjang uhur. Dalam bahasa Indonesia disebutkan, akhir suatu hal lebih baik daripada awalnya. Panjang sabar lebih baik daripada tinggi hati. Amin, ai ma dasni. Hita ganupan, adong cerita tentang beberapa atlet yang sedang melakukan perlombaan lomba maraton. Hita ganupan, sidea on mamungkah perlombaan ai humbani garis start dan mengakhiri perlombaan itu di garis finish. Dong piga-piga halak na mandihuti pertandingan on. Janah ketika ipungkah pertandingan on dari garis start, maka semua peserta dengan berbagai upaya dan cara yang bisa mereka lakukan, sonaha ase boi sidea gabe pemenang. Janah bani proses untuk sampai kepada garis finish, tontu lang haganupan das hubani garis finish ai tene. Tapi adong do sidea na mengakhiri sanggah i tongah ope. Halani bagas pikiranni lang mungkin be ia monang. Domma dong piga-piga peserta lain na domma parlobei manadingkon ia i pudi. Tetapi adong homa peserta on, age pe domma ibotohni ia talu, janah lang mungkin monang be ia, halani domma daoh ia tading, tapi dia tetap berlari, dia tetap sampai kepada garis finish. Hita ganupan, tontu apa yang terjadi bani para atlet nongkan ai, itu adalah gambaran dari kehidupan kita. Boi do hita i tongah dalan, soh marhiteihon ni pandolean-pandolean, marhiteihon ni na patah semangat, tidak ada harapan. Tapi boi do homa, age pe sonaha proses nongkan ai, dia tetap melanjutkan perjalanan, dia tetap melanjutkan perlombaan. Halani maningon das do ia hu garis finish, age pe lang ia gabe pemenang. Hita ganupan, aha na sihol sobuton ijai, bahwa ketika atlet-atlet tadi nongkan ai diwawancarai, ai ma sada halak na domma talu, tetapi dia tetap melanjutkan perlombaan nongkan ai sampai hu garis finish, isungkun mase ia tetap berlari. Jawabannya sangat sederhana, ia mangkatahon, au mengikuti perlombaan on bukan hanya mengawali perlombaan ini, tapi saya juga harus mengakhiri perlombaan ini. Hita ganupan, ai do homa na isobut bani pengkhotbah Parambilan bani panorang on, songon na isobut bani teksta nongkan ai, bahwa akhir suatu hal lebih baik daripada awalnya. Di antara awal dan akhir isobut ai ma proses. Berproses do haganupan goluhta on untuk sampai kepada tujuan tertentu na sihol icapai hita, tontu isobut do ai proses. Terlepas humbani kegagalan dan kesuksesan na terjadi bani proses ai, tapi maningon ihaporsayai hita do, dan kita hidup di dalam proses yang diberikan Tuhan kepada kita. Halani ai hubanta haganupan, marhiteihon ni ayat on, Tontu maningon ibotoh hita do, bahwasani pardalanan ni goluhta bani panorang on ai ma proses na ibere Tuhan hubanta. Jadi mari kita nikmati, mari kita hidupi proses yang diberikan Tuhan untuk kita jalani. Ulang protes tene, halani antara proses dan protes sada huruf do sana berbeda ai, tapi maknani domma berbeda tumang. Mari kita menjalani proses yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita. Songon sada halak parjuma na manuan suan-suanan i jumani. Ketika dia menanam, maka dia harus menunggu tanaman itu bertumbuh, berbuah, dan menghasilkan, dan pada akhirnya akan dipanen. Lang ongga ijin isuan, ijin tubuh, ijin langsung berbuah. Tetapi dia menunggu proses-proses yang terjadi dari setiap tanaman-tanaman na isuan nongkan ai. Tontu nai do homa kehidupanta, Bapa Inang, hita ganupan, bahwa apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, suka duka terjadi, paganti soluk do na masa bani goluhta on, itu adalah merupakan proses bagi kita. Jadi proses ai do yang kita hidupi bani panorang on, bahwa segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita itu diizinkan Tuhan. Halani ai hubanta ganupan, marhitehon ni renungan banta bani panorang sogot on, mari kita melihat rahasia sonaha do ase boi hita mangidah akhir dari segala sesuatu itu lebih baik. Isobut ijon panjang sabar dan jangan tinggi hati. Marlajar ase totap martarima kasih bani haganupan na terjadi bani goluhta on. Kita harus tetap bersyukur apapun yang diberikan Tuhan kepada kita. Janah ketika ada orang yang mengingatkan kita, sanggah adong hasoman na paingatkon hita, na maminsang hita, apakah kita kesal? Apakah kita marah? Tontu sanggah marah hita, kesal hita, halani ipaingat hasoman hita, tontu ijai ma adong kesombongan ai tene. Dan mari, Bapa Inang hita ganupan, biarlah hasomanta paingatkon hita humbani aha na adong na ihorjahon hita, ulang mambahen ai gabe marah hita sanggah ipaingat hasoman hita. Tapi mari kita menerima, manjalo haganupan ibagas na dear. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Bani panorang on Tuhan, malas uhur nami marhitehon ni hataMu, ase totap hanami mandalani proses ni goluh na iberehon Ham hubannami. Sipata sesuatu hal yang tidak kami harapkan terjadi bani goluh on, tapi bani haganupan in Tuhan, proses untuk mendewasakan do haganupan. Tarpuji ma goranMu. Amin.